La música acá en la cárcel es toda una experiencia, es como intentar luchar contra todo de una manera pues muy particular porque es como intentando sensibilizar a las personas de que el arte pues transforma y transforma mucho porque de hecho acá en la cárcel es donde podríamos decir que es donde más necesitamos el arte. Bueno, hola, nosotros somos Cumbia Canera, somos el grupo de música de cumbia de La Picota. Nosotros pues hacemos música folclórica tradicional colombiana. Estamos pues solicitando a la persona que nos desee pues dar su apoyo porque pues no tenemos instrumentos. Los instrumentos con los que hacemos música pues no son exactamente para cumbia, son pues hechos artesanales acá por nosotros. Pues esperamos que les guste nuestra cumbia y pues que retumben los tambores. Como el trinar del pájaro canor, que dulce canta por la mañana, suéname tu melodía. Hacer música para mí en la cárcel ha sido salirme de las casillas de lo habitual. Es una motivación cada mañana levantarme y saber que podemos ir a hacer música y pues que hay cierto espacio que por más de que no seamos libres, pues tenemos la libertad de nuestro espíritu y poder fluir con él en nuestros instrumentos.